Jik de ra nu khaing tong zwa myu zo gi yao yo gong zing na ga shong, Laiza TV me lo myai lo tu kyo lo dong jam re, ngo Zami Zo jum pao lamam khong nyo kyo yang zong kyo lo ze ngai. Ana khu kyo lo ne ra lo dong jam ma, Myitkyina me mang byu de yao re, Myen gedap jam, bak ra myi shi zo mo, machik pho ya khin yu na ra lo dong. Phakam me ze yo gao do lo ra machong, mang byu jam zo shao we zo ne hi me gu khe na ra lo dong e. Ha mang e myai mang ra mo kyo me, mang ding shik lang gum ra ngoi, chi yong ne akhang bik ra lo dong jam re, zong kyo lo ze ngai. Myitkyina shita bru zam go jong hik ao kyo, modo gum lo ra mang byu de yao, December 16 ba myi, Myen gedap jam bak ra myi shi zo mong, din de byao ra machong ana ao, machik pho ya khin yu na ra akyo go ba yu ra. Myi shi zong ra yao a, siang thoi ao ga ra tong zo nao ngai mo, phik da me myi shi zong byao ra machong, ge gong zing e kyo ju lo byao ra me, ana ju sho, manong bik shi ra akyo mang byu de yao, ana re kyo ta ra. Phen la ni ko yong ra kim bung cha yin de, manong wang makao group yin ta de, ta ta na sa eng do wan de, phung ki jong ta yin de, dai ngu te pha an de, lok la ngai de, lok ta khan ne ma yin de, nta nan ka pai khan ne ta, shan ne de khu na yin, shang rong to ka re nga, shang rong to ko she mena ko shan de yin de, yin, lak sha la ngai be khring nga yang khring de, lak sha ko seng thoi ong nga re, an de wung pong myu sha ha re ai, moto ko to nga khring em jo moto ka bing ko shong kap ko po ko ya, shi na chang ko mung kap kau ya lam che lu ai. Ya si si yong ko i rim na i de ku si si da ya si si to nga re lam mung na che lu ai. Ai ra yao ke nao re bak zong ra chong, myi kok yo kok ko me, shita bru nao ra ge me, mang byu na ra yam awai ayin e, ta kong aso ngo tho zong jong awai ayin gai me, myi am bak ra akyo jam jo ru re ana re kyo cho mo yang ta ra. Sa la ngat la ngai sha ka pai ne shan de ni ko, de ku stand the nan ton da di nan nan shan de ko i ne ku yi yue chat shi shi. Shan de ko, dai khu nan kap na ngu na masing the nan re zon sa nai. Dai ngu jang sa nat la ngai sha ne yong nan khan pong kap ai nsen re ai. Dai ngu jang an de nde, lok la ngai na nde kata ma ga de i lan lam ro kata ma ga de mung. Ji zan ni krat bu nai, manga shi lang jan nan i ngu shua ni phe, mre an ta khan ne i de ku, lamu de shan ne ma di na de ku kap bu nai. Shita bru zam gong jong awai ayin me, Myen ge wo jam me, pya da jam, bik che ko, jo wo kyo mong na ru shi sam ba ngai wa ru mo, ye ye lo lo mang byu jam re, cha ra akyo jam, ne khong ngo zoi so na ra akyo re, go ba ra. Phakan jogo me ana ao zo shao ze yo jam, gao do lo ra machong, Phakan jogo me na ra mang byu jam, zo shao we zo ne hik me, go khe na ra akyo wo byu gi ta ru me go ba ra. Ana ao, ching, cho, cha, hao pyu hao ne, zo shao jam za maga, modo, sange, ka tao ze yo jam alap na ge, ka ao me gao tho je do byao ra akyo go ba ra. Phakan jogo me lao nyo go mani jam re, tik to ru ngai mo, ba na zo mao zoi na ra mang byu jam hik me, go ra ngai tho ze yo gao je myo na ra machong, zo shao we zo ne hik me, ke go khe na ra akyo lao de diao ana re kyo ta ra. Ngai ngai sam nyit tim nyit kui ma de. Sa ne king kong lu ai rai ni. Ya, king li king nga ra ma de la. Sa le phat chim ya cha nga an gao gao bai. Sa le phat cho mya de ni nga. Ni na kong man the ta. Ngao gao. Sa le phat ko tu ndu re. Me ting mi ying re na. La ni mung gai nga ma. An ne phan khom dong a. Kun nai ngo ka modo sangke ko na kot. Modo sangke ni mo. Nang ko ko. Kem da bi na, san chi ma nga khot ma wa. O kem bu yang ko sang kun khot ba ma de. Cha la mi na ba ko song wa. COVID-19 na bo e ke go khe aja ja ra machong, ho zo ho shao go khe na ra me. Ze yo gao jam dam do lo ru mo, ngoi khang ma go ra yam byu jam a, zo de myo zo ne hik me ngoi jing mong we zo we shao cha ra ayo re jo ru mo. Ping chong bam jong mo go jik long, yam khok me jo ra ze jam ao mo, zo shao we zo cha ra akyo go ba ra. Myang mang me jong kham ngoi ji kyo yang, ze yo tho lai ra mo kyo me, ze yo gao jam re, ha ngoi yun e, myang ngoi gas chik lam gum, bong bong ding ding gai chik yong ne akyo, December 14 ba ba, kyo do ra akyo go ba ra. Chere lu ze yo jam tho lai ra mo kyo me, mang ding shik shai gum kyo ze yo tho lai ra me, yun e gas re, gai chik yong ra akhang bik ru a, mang ding shik lam gum ra, gao bai mao zo me mye ra kyo go zoi so ne hik me, tao da ru ngai akyo, myang mang me jong kham ngoi ji kyo ta ru ngai. ngai. Ha ngoi e myen ngoi re chi yong ne akhang bik ru re a ge ngoi bo wa ru ngai yang re ana au mo kyo wakham kham dung dalam za phong bik shi ru mo. Zai yo jam re re yong bam thong nong ra gen za go tho le na ra ma chong ba na myong ru e go khe ra jam ge jo ru ngai. Ai mo mo kyo wakham kham dung jam alap re mye phong bik ne heng me o ngoi na ra akyo Muse me kau bai mau zoi na ra wa byu diao ta ra. Ha ngoi e myen ngoi re bong bong ding ding chi yong ne ru re design ne bank ge kyo myai mang me gao mong ngoi ji e cho doi mong Bank of China Hong Kong Yangon yong kho e ICBO kyo yang mo kyo zai yo gao bai mau zoi mo ra ha ngoi japheng phong to ne akhang bik do ra akyo go ba ra. Long myai long thu kyo lao dong jam re hao kyo ru chme dok no wa. Lao dong re ting kyo na ko ra jik de ra nu khaing tong zo amyu zo ge yao yo gong zing na ge shong.